Wel, da chi'n ymuno ni wan, tu allan i stondin Prifysgol Caerdydd, lle da ni fel criw llais y maes wedi bod yn gweithio drwy'r wsos. A da ni'n mynd i ddod â bech o newyddion exclusif i chi, felly ymuno â fi mae Cadeirydd y Pwyllgor Gwaith, Ashok Ahir, ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol yn Caerdydd blwyddyn nesaf. Ashok, pa newyddion sy'n cael chi rannu i fannu? Wel, dwi'n siŵr os dwi'n rannu newyddion, ond mae gen i un syniad ar gyfer blwyddyn nesaf. Dwi'n hapus i dechrau y drafodaeth am ble byddwn ni'n rhoi yr Orsedd. Ti'n edrych ar y maes yma ym Modeden, mae'n eitha eang, mae gen i lot o wyrdd, mae gen i problemau yn y baib yn Caerdydd blwyddyn nesaf. Sdim lot o tir gwyrdd a sdim lot o le ar gyfer Orsedd. So ar ôl Gwaith y Pencampwyr, ar ôl y Champions League wedi bod yn Caerdydd, oedden nhw adeiladu cae tu fas ar y môr. A syniad fi yw, beth am rhoi yr Orsedd mas ar y môr. Wrth gwrs bydd hwn yn costus, ond os mae unrhyw sy'n noddi fi, bydd yn hapus i derbyn e. Sut ydych chi'n meddwl bod yr Orsedd i hunan, Gorsedd yn ysod Bryden yn mynd i ymateb i hyn? Maen nhw'n bobl eitha traddodiadol, chi'n gwybod. Sut ydych chi'n meddwl fydd hyn yn mynd lawr efo nhw? Wel, dwi ddim yn just dweud hwn heb drafod gyda nhw. Dwi wedi cael sgwrs gyda cwpl o trefnwyr, dwi wedi cael sgwrs bach gyda'r rei sy'n trefnu y ddigwyddiadau. Ar y foment, ni yn mewn trafodaeth a ble bydd yn nhw. Weithiau mae'r Orsedd yn mynd rhywle dros dro. Yr unig her i ni yw'r cost. Ond dwi wedi cael cais gan pobl arall i roi pethau arall mas ar y pontws ar y môr. So beth am creu nid jyst yr Orsedd ond elfennau arall mas ar y môr. A gobeithio bydd yn cam arall ar gyfer Orsedd. Mae Orsedd yn trio newid trwy'r amser. Wrth gwrs, gyda rhywbeth fel Eisteddfod, ti ddim eisiau cuddio yr Orsedd. Yr Orsedd yw'r un rhan canolog yr wythna. Dwi wedi cael cyfle o dys ma bod rhan seremoni yr Orsedd am y tro cyntaf. Ti eisiau dangos, nid jyst stondinau a cerddoriaeth a bandiau ifanc, ond hefyd yr hen traddodiad hefyd. So pam lai roi fe right ar y ffront os ni'n gallu, a roi seddi o flaenau i pobl eistedd a gwylio seremoniaeth. Mae chi'n gallu gwylio fe wedyn o'r tir mewn ffordd? Wel, dyna beth oedd yn dda iawn am yr Gwaith y Pencampwyr. Pan oedd y gêm y cwedlau, The Legends game yn digwydd, oedd yn 20,000 o bobl lawr yn y bai. Oedd yn actually cael y seddi ac oedd yn orlawn. Oedd yn ffantastig i gweld rhywun yn cael y cadar o'r seddi llawn lawr yn y môr. Syniad arbennig o dde. Dyma i bob lwc i chi. A os sy'n dda iawn clywed, beth ydych chi'n meddwl am y syniad arbennig o exciting yma ar gyfer y Eisteddfod blwyddyn nesaf?